Mo fek vinn res par la, inn gagn 1 an, me selman tou kou tou delo la desann, me kan lapli zot profite, zot pli large. Me la, depi zordi, enn semenn la, sa pe roule mem la, li. E sa delo la sorti depi dan enn drin, kot sorti sa? Parski mo deza swiv li, sorti par deryer kot enn lizinn la. To konpran la? E a seki mo konpran, delo la santi pi. Move kalite. Me eski zot inn fer bann konplint par rapor a sa? Parski bann dimoun parti isi, mwa, mo pa tro, bann la pe fer bann konplint, mo pe partisip ar zot pou dire. Mo mobilize ansam ar zot pou dire kapav aret sa. Touletan nou gagn sa. E ou kone sa santi pi, e sa parfwa la rant dan nou lakaz, e mo ena 74 an. Mo pa kapav respir sa, mo kapav malad. Nou'nn rans koze ek tou, nou'nn koze ek tou dimoun, nou'nn koze, pa resi fer nanye. Me get ou'nn pase, ou'nn trouve ou mem kouma sa ete. Toultan kan ena lapli, ena plis. Li vinn pli for ankor. Eski delo la rant kot ou tousala? Non, li pas dan semin kot nou divan laport. Me la, sa problem la, depi konbien letan pe persiste la, isi la? La, li pe al 2 an, 3 an, pe ale koumsa la. La, li pe al pli aster la, pli pir. Li pe ale, me pa pe aret ditou. La, li santi pi, li pe tou, parfwa, tou loder pe rant dan lakaz. Me inn deza gagn bann dimoun ki'nn gagn bann infeksion, ki'nn malad avek sa bann delo la? Zot lipie. Lipie ki'nn gagn infeksion, zot lipie. Me nou, nou pa mars ladan, ou konpran la, nou mars dan kwin. Me si nou mars ladan, nou osi nou pou gagn sa malad la, li pou mars nou lipie. Li tro for sa, li tro for sa parfin la. Nou pa kapav respire. E granmersi, mo ena 74 an, mo pa kapav respir sa parfin la. Donk, loder la fatig ou? Wi, li fatig mwa, li fatig mo lestoma, li fatig tou.